Yeah, and this is also our way of saying thank you. So many new subscribers and so many comments, so we thought this would be a fun way to empower you to understand more about energy. I try to make it as playful and as fun as possible, and I promise, I guarantee, you can perceive energy. これは感謝の気持ちもこもっていまして、最近たくさんの登録者さん、新しい方入ってくださってますし、コメントもたくさんいただいているので、そんな皆さんにこのエネルギーに対しての理解を深めていただく機会としていただきたいんですね。それによって自分自身を力づけることができて、これは楽しく遊び心を持った時間となりますので、それを通してこれはお約束しますが、エネルギーを感知することがあなたもできるようになるんですね。